Kini ado duo alasan syar'i nan mahalalkan pagang gadai. Itu satu pandapek. Yo. Tapi ado pandapek lain nan manulak, bahwa pagang gadai tamasuak kategori riba. Nah, Mamak sandiri tagak di ma? Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini, sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Soal pagang gadai. Buliah, ndak baa doh. Manuruik pandapek ambo ko, Mbak, ah. Nah. Pagang gadai tu hukumnyo haram. Di ma latak haramnyo? Riba. Definisi riba itu apo? Nan dikatokan riba yaitu praktek pinjam-maminjam, di mano pihak si paminjam wajib malabiahi nilai pinjamannyo saat mamulangkan badasarkan parjanjian. Apo kalabiahan nilai pinjam dalam pagang gadai? Hasil padi dari sawah nan dipagang. Yo, ambo paham tu. Malah manuruik kaji nan ambo danga, Baa pulo, Mak? Seseorang nan maminjam jawih kuruih dengan syarat harus mangumbalikan jawih gapuak, mako kalabiahan dagiangnyo itu tarmasuak riba, kecuali tanpa parjanjian, namonyo hadiah. Nah, kalau baitu, apo sabab pagang gadai dilakukan urang juo? Itu aratinyo adat lah malegalkan parbuatan maksiat. Sabananyo, ado babarapo dalil nan manghalalkan pagang gadai. Umumnyo urang barpandapek bahwa transaksi pagang gadai itu namonyo hibahah. Hibahah atau hibah? Hibah artinyo pambarian lepas, tapi kalau hibahah, saling pinjam dan saling mamanfaatkan. Pihak nan manggadai maambiak manfaat dari pitih gadaian, sadangkan si pamagang maambiak hasil dari sawah nan dipagangnyo. Alasan itu lemah dan indak akurat, Mak. Bakilik-kilik jo Tuhan sakadar maindakan doso. Tunggu dulu, nak ambo taruihkan. Ah, taruihkanlah, Mak. Nah, pandapek nan lain mahukumkan darurat, karano tapaso. Indak ado jalan lain untuak mandapekkan pinjaman kacuali malalui pagang gadai. Karano darurat, nan haram bisa jadi halal, baitu? Buliah, babi pun manjadi halal kalau indak ado makanan lain sakadar panangka lapa. Baitu juo halnyo dengan bank. Hampia sapakaik para ulama manghukumkan bungo bank itu riba. Tapi samantaro alun ado ditamukan sistem alternatif pangganti fungsi perbankan, mako dihukumkan fid darari, artinyo halal karano tapaso. Tanpa bank, ekonomi lumpuh. Kini kan lah ado bank syariah, Mak, dengan sistem bagi hasil. Itu sababnyo bungo bank babaliak haram. Baiaklah. Kini ado duo alasan syar'i nan manghalalkan pagang gadai. Itu satu pandapek. Yo. Tapi ado pandapek lain nan manulak, bahwa pagang gadai tamasuak kategori riba. Nah, Mamak sandiri tagak di ma? Sabagai urang awam, ambo mangikuti praktek nan lah bajalan salamo nangko. Mak Datuak bisa mampartanggungjawabkannyo di adapan Allah? Nan bartanggung jawab adolah alim ulama, sabab alun pernah kalua fatwa nan mangharamkan pagang gadai. Tapi sabagai pamimpin adat, Mamak indak bisa balapeh tangan, Mak. Parsoalan halal haram urusan malim jo tuangku. Kami niniak mamak tunduak ka baliau. Baliak ka pokok masalah, Mak. Jadi? Diliek kapado hukum adat, alasan manggadai alun bisa dikatokan darurat. Sabab kaparaluannyo bukan untuak hal-hal nan mandesak. Masa untuak manyisi atok bocor sajo harus pakai manggadai bagai? Iya, iya, iya. Nah, cubo ambo tarangkan substansi pagang gadai manuruik adat. Nah, pado prinsipnyo harto pusako tinggi itu indak buliah dipindah hakkan ka urang lain. Lafaz undangnyo, dijua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Sando itu apo, Mak? Sando artinyo sandra, jaminan atau agunan. Ah, taruihkanlah, Mak. Terkecuali basuo ampek pasal, baru buliah digadaikan. Nah, nan ampek pasal. Nah, cubolah, Mak, a tu nan ampek tu. Partamo, rumah gadang katirisan. Gadih gadang indak balaki, mayik tabujua ateh rumah, dan adaik indak badiri. Aratinyo a tu, Mak? Aratinyo, kalau indak ado biaya marenovasi rumah gadang, untuak paralek mangawinkan kamanakan padusi, untuak upacara kamatian, dan untuak batagak pangulu baru, buliah manggadai. Kaampek pasal tu urusan enteng nan ndak paralu manggadai tu, Mak. Itu manuruik kondisi kini. Tapi kito mangaji Minangkabau tempo dulu di maso aturan pagang gadai dibuek urang. Jadilah, Mak. Manuruik masyarakat Minangkabau, ampek masalah itu sangaik vital dalam manjago citra dan martabat kaum di lingkungan pargaulan umum. A tu nan partamo ko, iyo, Mak? Nan partamo, rumah gadang adolah lambang kasatuan suku. Iyo. Oleh karano itu, sacaro fisik rumah musti utuh dan tarawat, malah ijan kalah mentreng dari rumah urang lain. Nan kaduo, kadudukan wanita ditampekkan di posisi nan paliang tarhormat sabagai tampang palanjut katurunan. Itulah sababnyo parkawinannyo disalanggarakan bagadang-gadang nan manjamu urang sanagari, di sampiang kawajiban-kawajiban lain sapanjang adat. Ah, taruih, Mak, nan katigo. Nan katigo, upacara kamatian dilaksanakan dengan biaya nan tak saketek. Bukan sakadar pambali kapan jo papan sajo, tapi manigo manuju hari, ma-40 sampai 100, bahkan hinggo 1000 ari. Salamo itu pulo diadokan alek jamu. Urang siak pambaco tahlil, mancabiak kapan, mamandikan mayik, manyumbayangkan, talakin, sagalo macam, sadonyo main upah, ndak ado nan perai. Iyo, iyo, iyolah. Nan kaampek, batagak pangulu mambantai kabau, mamancang alek bahari-hari, maundang ragam kesenian, mambali kalangkapan datuak baru. Nah, dek kasadonyo paralu biaya banyak, sadangkan bareknyo indak tapikua, kok ringannyo indak tajinjiang, mako di sinalah saatnyo manggadaikan sawah pusako. Guno kain panimbiang miang, guno harato palampok malu. Itu kan dulu, Mak, samaso urang bodoh-bodoh banyak kurafat jo bid'ah. Kini nagari kito kan lah barubah, lah maju, lah reformasi bagai kato urang. Kasadaran baagamo lah tinggi, dan urang bapikia lah ekonomis, dan lah saatnyo karajo mubazir ditinggakan. Bagang gadai indak paralu. Aturan-aturan adaik itu musti diamandemenkan, indak paralu lai dipertahankan. Rancak. Tapi urusannyo indak semudah itu, kamanakan. Salain dari keabsahan hukumannyo diragukan, dampaknyo sangaik buruak di bidang sosial dan ekonomi. Apolai manjadi sarang KKN niniak mamak nan mancari kesempatan dalam kesempitan anak kamanakan. Itulah purikik bola tu, kamanakan. Korok kami usah dibawa-bawa, silang kaji tu. Maaf, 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 maaf. Mukasuik ambo oknum pangulu. Oknum, yo. Iyo, iyo. Itu antahlah. Sabagian memang ado juo nan baitu. Yo, barangkali Mamak alun tahu kalau Undang-Undang Agraria manatapkan umua gadaian cuma 6 tahun. Salapeh tu sawah pulang ka nan punyo. Pitih gadaian indak babaliak. Hasil salamo itu dianggap palunasi utang. Tapi nampaknyo niniak mamak alun barani mamatuhi aturan negara tu, atau takuik jo masyarakat. Ya, iko kamanakan mahajo atau maraja kini ko? Hah? Agiahlah ambo kesempatan manarangkan sudah-sudah dulu. Beko lah manyolo sakali. Jadi, jadi, malah, Mak. Lanjuikanlah, Mak. Adopun latar belakang pasal demi pasal nan mambuliahkan manggadai tadi, dipahami kiasannyo usah mambaco nan tasurek. Bagitu, Mak. Sabab kalaulah hanyo sakadar pambali salai atok, paralek nan relatif bisa gadang bisa ketek. Batua. Manyalenggarakan jenazah nan fardu kifayah atau mambali sikua kabau dek urang banyak sapusukuan, indak paralu manggadai bana doh. Iyo, iyo, iyo. Tapi, makna hakiki nan tarsimpan adolah kalau basuo kaadaan gawat darurat nan dikiaskan kapado pasal-pasal tadi. Iyo, iyo. Nah, yaitu, rumah gadang tarancam rubuah dek atoknyo bocor ndak capek disisik. Iyolah. Kasau lapuak jariau patah, tunggak cayia lantai binaso, gadang lah rugi akibaiknyo. Gadih baumua ndak capek dijodohkan, bisa maundang malu urang sakaum. Dek kacang panjang indak bajunjuang, gagangnyo malilik rumpuik, jelo bajelo di pamatang, lanyau di jawih tak batali. Mayik tabujua indak takubua, jadi bangkai busuak baulek, taseso urang jo baunnyo. Nah, kalau pangulu indak tagak, hilang pimpinan pasukuan, umpamo ayam tak barinduak, bak pintu tagajai pasak, urang ka lalu lalang sajo. Kasadonyo itu gambaran dari satu kondisi nan dikatokan gawat darurat tadi. Keadaan kritis nan musti capek ditanggulangi, di sinan buliah manggadai. Lah. Nah. Iyo, iyo, iyo. Jangkauannyo bisa laweh dan baragam. Umpamonyo tu, Mak? Umpamonyo kaluarga besar tarancam akibat utang tak babayia dek ulah anak kamanakan. Iyolah. Nah, diancam urang. Atau ado kamanakan indak babapak. Utaknyo namuah diasuang, atinyo kareh sikola, mandeh bansaik mamak mularaik. Atau parubek anggota kaum nan sakik jiwa. Di kampuang inyo manggarang, manjajok tilanjang bulek, gilo malalah urang padusi. Ha, dipasuang berang pamarentah. Paralu ka gaduik diamankan, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Sadangkan bapitih sakupang indak, untuak ka makan sajo susah, tak dapek bakeh batenggang lai. Mako di sinanlah patuik buliah manggadai. Apo buliah buat? Dipaso keadaan. Dek anggaran lah defisit, tapaso aset dilego. Iyo kan, Mak? Tantulah iyo. Kama ka pai lai? Itu teori, Mak. Tapi prakteknyo di masarakaik, urang manggadai dek ingin tapuji dalam kampuang. Baralek maundang organ tunggal, atau ingin bahonda nan bak urang, balayia sawah salupak. Itu karajo nan manyimpang, indak basuo alua jo patuik, alasan bacari-cari, pipik ditembak jo mariam. Nan parahnyo, ha? Ah, tu, Mak. Si mamak nan saharusnyo mangayomi kamanakan, malah baliau nan kareh nak manggadai. Ah, dek pangulu marestui ko. Dek apo? Capek-capek manaikan surek nak mandapek. Nampak sakali harta sirah-sirah, ya, Mak. Oknum, oknum. Ha, oknum. Jadi, nampak-nampaknyo adat indak baitu sajo mambukak pintu pagang gadai, ya, Mak. Sayang dispensasi itu disalahgunokan dek urang. Batua. Memang nan sabana hakikinyo, manggadai itu adolah ibarat pintu emergensi, pintu darurat nan hanyo dipakai di mata sasak, bukan jalan umum malenggang panjang. Tapi, jan salah. Ah, tu, Mak. Ado di satu daerah urang samo sakali indak mambenarkan manggadai, seakan-akan diharamkan dek masarakaik. Apo dasar palangarannyo, Mak? Niniak mamaknyo mantarjamahkan alasan adat buliah manggadai tadi, ya, labiah ekstrim dan mutlak. Indak buliah. Baa tarjamahan manuruik baliau? Nah, katonyo macam iko. Kok rumah gadang kacirisan indak ado lai urang kilaki nan ka mamanjek atok. Iyo, iyo. Kok mayik tabuyua ateh rumah, ndak ado lai urang kilaki nan ka mangubuakan. Kok gadih gadang indak balaki, ndak ado lai urang kilaki ka suaminyo. Iyolah. Kok adaik indak bardiri, karano ndak ado lai urang laki-laki ka jadi datuak, mako di saat itu buliah manggadai. Bilo masonyo tu, Mak? Tunggu kiamaik. Sasudah urang kilaki lah punah dari muko bumi. Mukasuiknyo? Mukasuiknyo apo? Ah, mukasuiknyo, indak buliah manggadai, karano adat tu bana nan malarang lewat fatuanyo nan ampek macam tadi. Itu nan batua, Mak. Sasuai jo hukum adat nan Mamak sampaikan tadi, bahwa harato pusako indak buliah dipindahkan. Inyo dijua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Kan baitu, Mak? Batua. Tapi, kito indak buliah tarlalu kaku manyikapi fenomena di masyarakaik. Mukasuiknyo, Mak? Musti bapikia realis, basiang ateh tumbuah, batimbang ateh nan ado. Liek sikonnyo. Tapi ambo satuju diambek mati kok lah ado caro antisipasi pagang gadai. Nah, umpamonyo? Umpamonyo, kok lah tagak kelompok-kelompok sosial, lah ado koperasi simpan pinjam nan bonafit, peduli dunsanak nan di rantau jo kaadaan urang kampuang, atau pamarentah lai mamikiakan urang miskin. Iyo, iyo, iyo. Pagang gadai disilang ngampek di nagari tu. Tapi sungguah pun baitu, Mak, ya. Kami harapkan agar para pemangku adat berkenan hendaknyo membatalkan aturan adat nan lah kadaluarsa tu. Ya. Atau setidak-tidaknyo mangaluakan fatwa adat guno mempersempit peluang terjadinyo pagang gadai, Ya, ya. sahinggo indak manyansarokan anak kamanakan. Insya Allah.